Ихыркәшоуп «Амчыбжь иааит» аамҭа, аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит. Имаҷу шьаҿала, ишԥамҩаԥысуеи ҳтәылаҿы алаҵаҟаҵара? Ԥхыӡ ҷкәынмза 12 рзы Урыстәыла иазгәарҭоит аҳәынҭқарра аныҳәа хадақәа ируаку Аконституциа амш. 28 шықәса раԥхьа иаԥҵан Аԥсны афинанстә усбарҭақәа. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳдырраҭараҿы. Ишәаҩшәмыжьын. Иахьа Урыстәыла иазгәарҭоит Аконституциа амш. Атәыла азакәан хада рыдыркылеит ԥхынҷкәынмза 12 1993 шықәсазы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит аҳәынҭқарра аныҳәа хада. Уа иазгәаҭоуп ԥхынҷкәын 12 1993 шықәса Урыстәыла иахьатәи аҭоурых аҿы иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло, уи атәыла аҿиара аетап ҿыц ишасимволу. Ауаҩы изинқәеи ихақәиҭтәреи иреиҳау амал шыҟам атәы зҳәаз Урыстәыла Аконституциа аҳәынҭқарра ҵәатәышьаҟас ишаҵагылоу ҳәа ануп адныҳәаларатә текст аҿы. Аслан Бжьаниа агәрагара ааирԥшит Урыстәыла аԥхьаҟагьы адунеитә еилазаараҿы азинтә демократиатә ҳәынҭқаррак аҳасабала апозициақәа шарӷәӷәо. Урыстәыла атәылауаа ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи аизҳазыӷьареи. Абар уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит аҿкы чымазара ҳалаҵәаны иҟоуижьҭеи. Раԥхьа уи ихазҵозгьы ихазымҵозгьы еиҟаран, аха уажәшьҭа зегьы ибзианы еилыркаауеит акоронавирус даара ишшәарҭоу. Адунеи зегьы аҿы авирусологцәа авакцина аԥҵара рҽазыркит. Уи иҟаҵаны хәыда-ԥсада ианҳарҭагьы, алаҵаҟаҵара мап ацәызкыз рацәаҩхеит. Атәыла ахәышәтәырҭақәа рпациентцәа изныкымкәа иахьхәхьеит алаҵа ианаамҭаз иахьыҟарымҵаз. Есыҽны ковид-19 здырбало рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Амедикцәа ражәақәа рыла, аколлективтә иммунитет ада аҭагылазаашьа аҽаԥсахуам. Уи адагьы, имаҷу шьаҿала имҩаԥысуа алаҵаҟаҵара зегьы рзы апандемиа иацнаҵоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Шьыжьнаҵы ахәышәтәырҭаҿы ачымазаҩцәа ргәаҭара мҩаԥысуеит. Араҟа ишьҭоу досу ршора, ирымоу асатурациа гәарҭоит, изыхәҭоу анализқәа ҟарҵоит. Абри зегьы знапы иану амедицинатә усзуҩцәа роуп. Аҽыхьчагатә маҭәақәа, асабрадақәа, мышкы хәлаанӡа изышәҵаны тәамҩахә змам амедперсонал ишрылшо ала ауааԥсыра рыԥсҭазаарақәа реиқәырхара иаҿуп. Урҭ ҳтәылаҿы акоронавирус ҿкы цәырҵижьҭеи рхатәы ԥсҭазаара аха рымам. Убри аан акоронавирус чымазара зыхьуа реиҳараҩык алаҵа ҟарымҵац. Авакцина зыҟашәымҵеи, шәацәшәозма уаанӡа? Аиаша шәасҳәап, сацәшәон. Аӡәы анс акы иҳәоит, аӡәы ас акы иҳәоит, шәымбо аԥсҭазаара. Аӡә иҟауҵар иухьуеит рҳәеит, аӡә иҟаумҵар иухьуам рҳәеит. Аха шьапык ӷәӷәаны иҟасҵазар акәхап, аха. Иҟаҵатәуп ҳәа шәгәы иаанагома иара авакцина? Авакцина ҟаҵатәуп, конечно, ҳаԥсы ҭаны мышкызны. Ушьҭа ианҳақәнаго иҟаҳҵозар акәхап. Аиеи, ухы ухьчароуп, вакцинагьы ҟаҵатәуп, конечно. Иухоит, хәыҷык имарианы иухугоит вакцина ҟаҵо. Нас шәара арахь шәааиаанӡа, ишәыхьаанӡа вакцина аҟаҵара шәгәы иҭазма? Иҭан, аиеи, аха. Вот больная Кишмария, которая не привилась, не делала прививку, она поступила в тяжёлом состоянии, десатурированная, очень низкая сатурация, очень серьёзное состояние, тяжёлое было. Вот. Хотя государство бесплатно предоставляет прививку, они почему-то не сделали. Но лично ей государство выделило лекарство, вот этот биологический препарат очень дорогой, и помогло ей. Да, помогло. Вот. Обоснованно, почему она не сделала прививку, не может сказать. И вот так все. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, алаҵа ҟазҵаз рахьынтәи ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара процентла уахәаԥшуазар имаҷуп, убри аан изхьызгьы иԥсыҽны ирхыргоит. Ковид-19 ауааԥсыра ргәаҿы иннажьыз ашәара иахҟьозар ҟалап, еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҟны ироуа аинформациа агәра ганы алаҵаԥырхага ҳанаҭоит ҳәа изхәыцуа. Все наши пациенты, когда у них спрашиваешь, что почему вы, ну, не привиты, ну, у всех отговорки, значит, у меня там варикозное расширение конечности, ну, это предварительно, ну, что банально говорят. Кому там язвы, кому соседка сказала нельзя, кому дети, кстати, не разрешили вакцинироваться. У нас есть больные, вот, она тоже, говорила, что ей не разрешают дети. И все в основном единогласно говорят, когда можно сделать вакцину после, ну, болезни. То есть все говорят, мы будем прививаться. Ублала ианубалак ауп ианеилукаауа амедицинатә усзуҩцәа ирымоу аџьабаа. Иааиуа амшқәа рзы Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аусура хнаркәшоит ҳтәылаҿы. Усҟан аҭагылазаашьа зеиԥшрахо аҳәара уадаҩуп. Конечно, очень много больных начало поступать. Нам очень хорошо, сильно помогал военный госпиталь. Практически, значит, обращаемости было меньше тем, что они были там, ну, как бы нам помогали. А теперь они закрываются 11 или 13 числа. Многих больных переводим с военного госпиталя, и обращаемость очень большая. Вчера, ну, на пятиминутке дежурные врачи практически не поднимались в зелёную зону, были в приёмном покое. Иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аицәамтәра знапы иану ҳарҭ ауааԥсыра ҳауп. Ари ачымазара аиааира ҳалҳаршароуп зегь ҳаидгыланы, агәреибагара аарԥшны. Даара ицәгьоуп дарбанзаалак изы изааигәоу ауаҩы иԥсҭазаара анҿахҵәо. Иахьа аковидтә хәышәтәырҭақәа рыҩныҵҟа ирацәоуп ахьаа, агәырҩа. Аԥсра абла иҭаԥшны ари аҿкчымазара иаиааиз ирдыруеит уи иацу ауадаҩрақәа ртәы. Аҳаган схызгаз ԥыҭрашьс. Сеиқәдырхеит схәыҷқәагьы, абрагьы зегьы. Исыцхрааит зегьы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит зегьы. Аха даара ицәгьоуп, аиаша шәасҳәап, ари ачымазара ӷәӷәоуп. Исҳәои, нас, иҟарҵо, кислород умаӡам, акы угрыжьӡом, акы угрыжьӡом абыржәы. Каждый день ҩынтә-хынтә обход ҟарҵоит, абри шаҳхагылац иаҳхагылоуп. Даараӡа ахыхьчара аҭахуп. Сара убри исыхьыз амси ишаҭаху убри. Саҳәшьагьы ана аитар дышьҭан, абри хымш ԥхьа илзымычҳан, аҽныҵәара. Азона ҟаԥшь анҭыҵ аԥсҭазаара еилашуеит. Хымԥада, уи ус иҟазароуп, аха ҳара иахьа иҳамоуп аҿкчымазара. Ҵыԥх уажәааны саргьы исыхьит ковид-19. Усҟан сааигәа иҟаз сҩызцәа идсырхьит. Дара рҿаԥхьа сара исыдыз аҭакԥхықәра исханаршҭит сара счымазара. Убри ашьҭахь сара иҟасҵеит алаҵа Спутник V. Шәааи, ҳаицхырааны иаанаҳкылап ковид-19. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Акоронавирус аҽацәыхьчаразы аоперативтә штаб излаанацҳауа ала, арҭ аԥсшьара мшқәа рзы агәаҭара иахыжьын 387-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә ковид-19 рыдрыбалеит 98-ҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит амедицинатә ԥҟарақәа хырҩа рырымҭаларц. 28 шықәса раԥхьа иаԥҵан атәыла афинансқәеи аекономикеи рминистррақәа. Афинанстә хархәагақәа хаҳарала рныҟәгара атәыла ахыдҵақәа ирхадароуп. Аекономика аусхк иадҳәало дарбанызаалак илазароуп ахшыҩ бзиа, аматематикатә хәыцшьа, аналитикатә гәырҵҟәыл. Афинанстә усбарҭақәа русзуҩцәа рнапы иануп атәыла афинансқәа рыхьчара. Аԥсны афинансқәа рминистрра аҳәынҭқарратә напхгараҭараҿы аусбарҭа хадақәа ируакуп. Уи иакәу афинанстә, абиуџьеттә, авалиутатә политика амҩаԥгара ҳәа ақәнаҵоит. Иахьа афинансқәа рминистрраҟны аус руеит зыҩаӡара ҳараку аспециалистцәа. Абиуџьеттә система аиӷьтәра рҽазыршәоит. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа имҩаԥго аусура иахьатәи аамҭазы рнапы злаку иртәы дазааҭгылеит афинансқәа рминистрра абиуџьет бжьаратә еизыҟазаашьақәа рыҟәша аиҳабы Оксана Хеиԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра афинансқәа рминистрра еиҿкаан ԥхыҷкәын 12, 1993 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу асовет аӡбарала. Убасҟангьы министрс дҟаҵан Бганба Лилиа Дгәыжиԥҳа. Лилиа Дгәыжевна, Дгәыжиԥҳа афинансқәа рҿы ԥышәа бзиа змаз апрофессионалцәа, аспециалистцәа еидылкылеит. Убарҭ иреиуан Ҵәыџьба Светлана Жагәыз-иԥҳа, Шуваева Валентина Владимир-иԥҳа, Дзгоева Венера Николаи-иԥҳа, Кетиа Борис Дамеи-иԥа уҳәа убас иҵегьы. Абри ихадоу амш инаркны ари аусбарҭа ианысит имариам амҩа. 28 шықәса рыҩныҵҟа афинансқәа рминистр иалшаз маҷым, аха иҟаҵатәу еиҳагьы ирацәоуп. Еиуеиԥшым ашықәсқәа раан Аԥсны афинансқәа рминистрра анапхгара арҭон Кәыбраа Беслан Сергеи-иԥа, Гәранӡиа Амра Андреи-иԥҳа, Сериков Дмитри Никәала-иԥа, Нанба Џьансыхә Едуард-иԥа. Убасоуп абра аусура дшалагазгьы, Минфин дшааизгьы, уажәы министрс иҳамоу Делба Владимир Валери-иԥа. Убасҟантәи ашықәсқәа раан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даналга, Лилиа Дагәыжина даалыԥхьеит, аусурагьы далагеит. Абри ҳаиҳабацәа зыӡбахә зҳәаз, аԥышәа ирымаз, рдыррақәа ирымаз зегьы, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа абра ҿыц аусура иааиз зегьы иаҳдырбон, иаҳдырҵон, хәгьы-ҽынгьы абра ҳаидтәалан, на самом деле рџьабаа даара ирацәан. Лилиа Дагәыжина абри гәыкала ҳазегьы акы ҳалалхар лҭахын. Ус баша аусура ҳаганы ҳартәаны акәымкәа, лара илдыруаз, егьырҭ аиҳабацәа иҟаз абарҭ рус, рҵас, дара ирдыруаз убри иаҳдырбеит, иаҳдырҵеит. Абыржәы Владимир Валери-иԥа, исҳәар сылшоит, идырра имоу, ипрофессионализм, абырсҟак аҳаракыра дахьыҩаӡаз, убри зегьы рџьабаауп ҳәагьы исыԥхьаӡоит. Ҳәарада, уи иара ихы аус адимулазҭгьы, ари зегьы еидҳәалоуп, ихы аус адиулеит, аха ас аҩызцәа, аиҳабацәа анумоу, уи нас акраҵанакуеит. Ҳминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Амҷба Ирма Фиодор-иԥҳа, убригьы убарҭ ашықәсқәа раахыс абра аус луеит, аминистр ҿыцс иҟало зегьы дырӷьажәҩаны дрывагылоуп, иашазы. Иахьатәи ҳаамҭазгьы афинансқәа рминистрра даара ихадоу ароль нанагӡоит ҳара ҳҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы. Абра аус зуа зегьы, сҩызцәа, ҳколлегацәа зегьы даара ҭакԥхықәрала иазнеиуеит русура, адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам. Избанзар, ара ҳазегьы аӡәык еиԥш ҳаицхырааны аус уны, убасҟан ауп алыҵшәа ануоу. Уа хамеигӡарала уазнеиуазароуп ус, уи раԥхьаӡа иргыланы дисциплина ыҟазароуп, уи ҳәарада, ара, нас, ари аҳәынҭқарра изеиԥш усуп, убри аҟнытәи агха ҟалара алшаӡом. Абар иҵит 28 шықәса, убри амш аахижьҭеи иуадаҩыз амҩа ианысит ҳусбарҭа, аха аџьабаагьы рацәаны ирбеит, абра аус зуа зегьы ҳаспециалистцәа, иҟаҵоу маҷӡам. Аха иҟаҵатәу еиҳагьы ирацәоуп. Усҟантәи аамҭа, иахьатәи аамҭа еиҿурԥшуазар, иахьатәи аамҭа аусура еиҳа имариоуп ҳәа исҳәар сылшоит, избанзар уажәы техникала ҳаиқәшәоуп, аимадара иаҳа иманшәалахеит, адокументқәа рахь ҳа иаҳзаарышьҭуам, ама ҳара ирзаҳашьҭуама, ҳраионқәа роума, ҳминистерствақәа, ведомствақәа роума, убри ала иуҳәозар, нас, иашаҵәҟьаны иаҳа имариоуп. Насгьы уажәы еиҳа алшара ҳамоуп, интернет аганахьала акы уҭаланы уаԥхьома, еиҭоуҵаауама, акгьы убарҭқәа рыла, нас, ишԥамариам, даара еиҳа аус аура еиҳа иманшәалахеит. Уажәы исымоу алшара схы иархәаны исҭахуп афинансқәа рминистр аусзуҩцәа зегьы ирыдысныҳәалара абри амшныҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы иахьатәи аамҭа шыҟоу ала агәабзиара зегьы рзы еиӷьасшьоит. Агәамч, аманшәалара, ачҳара, избанда ҳа ҳусураҿы ачҳара уигьы акраҵанакуеит. Аԥеиԥш лаша зегьы рзы еиӷьасшьоит, излаҳалшо ала ҳҳәынҭқарра амаҵ азаҳурц зегьы ҳаидгыланы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликаҿы ахада иалхрақәа мҩаԥысуеит. Алхырҭатә ҭыԥқәа аартын ашьыжь асааҭ 7 рзы аҭыԥантәи аамҭала. Абжьаҭара мҩаԥысуан 255 алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы. Ареспублика анҭыҵ алхырҭатә ҭыԥқәа аартымызт. Атәыла ахадарахьы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Уажәтәи ахада Вадим Красносельскии Григориопольтәи араион ақыҭа Гыртоп аҿы инхо Сергеи Пынзари. Абиуллетеньқәа рҿы зегьы сырҿагылоуп аграфа аҟаӡам. Заанаҵтәи алҵшәақәа еилкаахоит ԥхынҷкәын мза 13 рзы. Приднестровиа инхо ауааԥсыра рахьтә 60% аурысцәеи аукраинцәеи роуп. Уи 1992 шықәса рзы Кишинев амчра ахнахит. Алхрақәа рҿы жәларбжьаратәи анаԥшцәа аус руан. Урҭ шымҩаԥысуа иацклаԥшуан Урыстәыла, Польша, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ашьха Ҟарабах уҳәа рҟынтәи ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩцәеи аполитологцәеи. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ ииашаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.